Barat hakotoro coronavirus no kebengai lockdown rijak bagai sini Tripura hasteo belekhenyo jingjal nukjakha kami amsaya tongnai Tripura sa tongko songrok masaya maningya ngmani blaine nukjakha masaya maningya ngmano nukjagai esrai kamini takhuk Soilen Deborma side family no marum 10 kg khai tei nukhungni nangmani mandir no subakha esrai amsani Tripura sa kori nukhungrok no bas huibo subakha subama jagao Tripura mothani borom gonang Ranjit Deborbo manjakha marum 10 kg Hinggakai khana goria gao goria no rugai ani bupayu Soilen Deborma bo reson dealer khlayo hinggakai samasebi hinggakai bo khuri rongno agi ni simino subawi phayo hinggakai o goria ni buskango sini dofani bororo Tripura saro biye birai thai bialo khlaijak tamni hinba o corona virus phaimani yagulo sin dofani bororo samung humung khrijak baikha samung humung ma tanglia regarong ma tangne bagai bla bialo klaitongo aboni bagai sini siri sitini simi ungui phainai o goria motaini salopano sini bialo klaitongnai khrijaro kisapano maisa thun henai abono khairok jagai bo tini jotonono mairum 10 kg khai tai somrok dinani bagai tinoro borok 60 family total dinani bagai ko bonani sutobai eka umte haikeno chini bubagra product kisur ja borma bo bibono jaga subai tongo buskang ni salo goria laiman ulobo ang dinai oro bubagra ni subai tamni hinba जों अन्तेखेनो समाज सेवा खाइथानाय एबं सिविल सोसाइटी रो गोबांमा जागा रि tongo eka bobo jeto social worker ba ka civil society no khalayan sudubai bo eka aboni bagai no tinoro beko purikham family ni nukhungni bororong no tini oro mairum dinai eka ang kha khlayo je motekheno jara civil society o tongnai ganang ro rang puisa ganang eka jara chakri khlainai eka kai ba kisa rang ganang kheto ganang ro maya ganang ro borok motekheno bigara rongno khuri rongno subathun subanan bagai ang borno koijawo ekai jara tabuk jora subawi tongnai tini ang borongno bo hambai maru tamni hinba tini ungko mani bagai o khuri rongno rima mani bagai an sutubai bo khatong thokana engakai ang bo blai kheno chini family bo blai khe khatong thoka tamni hinba जों khuri rongno kisapano subai mamani bagai blai kheno chini khatong thoka ekakan sutubai bekiasa ang reson shop khayo ang tini wansuka gorian buskango guri rongno ani je soi mati khai maram 10 kg som secha ka shobana nei ang ni ji wansuka tini khana to goria on bagang je borongno sai family rinai ni wansukoni om bisin tai kisa bisi tai 8 9 jona phaikai bongno rinai tumung tai kisa bisin khang sai family bade phano bongno chubanai Kapan Korea ambus kang bono 10 kg marum som seja ka chobana bagang tini borno nuhun bai khata asum te bra bus kang ran bai wan chu tong daran bus kanggo masing jora phaiga ten niji wan chu tonggo te brin ang rinani hinai tang kang je chuba mani ang bongna na bakhap niji khologonyo chuba khabongno ba ang rimaun baga ang ni sai sagone khamjaka khambai Marum 10 kg tu, ani je mama ni nong suba kha. Ini kong.
나시기 먹을려 야돼 완축이 가요 야돼 나시기 먹을려 야돼 완축이 가요 야돼 Munda tak, Sao tamri? selen sendiri, mayrum dia, sendiri tak, Besar di sana mai rom. 2 kg, mayrum, dia sisa, Bahai matang ka mai rom mana? mak kata, cadar kata itu. Rồi thì món là anh cái nó như thế nào bao cái gì Sare. tao bao cái gì phân kata Sao tamri nang. saya là nó là họ cả jadi bữa kita chat thôi này mong còn này bagai gorian này bagai ambil ka Bahai matang ka. lain ta ko kam kurung ta mangka ba mana bagai thì gua bỏ cetak cái orang cái cuma kiri borong mah chat ini teh jadi là họ kata Nana. Pemoli, Nang tini tamban ka. ang kini mangka, mayrum 2 kg, sisa, Sabari tong. muda, koru, selen, Tam ni bagai di khatini. Lockdown. jirong ni bagi, Lockdown berzat. Tai Korea ni bagai di kanong no. Bahai matang ka mana? kaham ka, Step 3 lain ka, step beri ko. teo mantu, Ngan bung thade. selain mayrum riwal 2 kg ke Bahai matang ka. ang Tahan nang kana.